Siangtho sim ding pen, Hiahkhang Tangthu khatna a lian 17, a neu 1 panin ah 23 tan hi a, 22 tan hong sim ding hi ing. Pasian kammal na ngai ni. Tu-in David in a inn ah a ten ciangin, ahih kei leh ama kumpi inn ah a lut ciangin, amah in kamsang Nathan kiangah, "En in, keimah in tamtak inn hoih sungah ka teng a, ahi hangin Pasian thuciam singkuang puanbuk nuai-ah om hi," a ci hi. Tua ciangin Nathan in David kiangah, "Pasian in nang tawh om ahih manin na lungsimah om khempeuh hih in," a ci hi. Ahi hangin tua zan mahin Nathan kiangah Topa thu hong tung a, "Pai in, pai inla ka nasempa David kiangah gen in, Topa in hih bangin ci hi: Nangmah in ten nading, kei a ding inn na lam kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mi ka paipih to a kipan tuni dong inn sungah ka teng kei a, puanbuk khat pan puanbuk khat, omna khat panin omna khatah ka pai kawikawi hi. Israel khempeuh tawh ka painasa mun khempeuh ah keima mite tuu bangin a cing dingin ka sawl thukhente khatpeuh kiangah, bang hangin lamsak lo na hi hiam ci-in kam, ahih kei leh bang hangin hong lamsak lo na hi hiam ci-in kam khat beek ka gen ngei hiam?" a ci hi. Tua ahih ciangin tu-in ka nasempa David kiangah hih bangin na ci ding hi: Vanglian pen Topa in hih bangin ci hi: Ka mi Israel tungah ulian ahi dingin, lonona tuu na zuihna panin nang kong la hi. Na paina peuhpeuh ah nang tawh ka omkhawm a, na paina panin na galte khempeuh ka susia a, leitung milian khatin na min bang, milian bangin nang ading min khat kong bawlsak hi. Amau inn ah amaute a ten theih nadingin le a nawngkaisak nawn loh nadingin, ka mite Israel ading mun khat sehin amaute ka phut ding hi. Ka mi Israelte tungah thukhente ka seh a kipan nidang bangin mi ngawngtatte in amaute beisak nawn lo ding hi. Tua ciangin keimah in na galte ka nuaisiah ding hi. Tua tham loin Topa keimah in nang a lianin hong bawlin suan le khak na neih nading nang tungah ka hong gen hi. Na nuntakna bei-in na pate kiang na zot ciangin nangma nungah na tapate ka khangsak ding a, amah kumpi gam ka kipsak ding hi. Amah in kei adingin inn khat hong lamsak ding a, keimah in ama kumpi tokhom ka kipsak paisuak ding hi. Keimah in amah tapa ka hi ding a, amah pa ka hi ding a, amah in keima tapa hi ding hi. Nangma hun a ma-a a sem Saul tunga panin ka lakkhiat bangin ama tung panin ka itna kip ka lakhia kei ding a, ka inn sungah le ka kumpi gam sungah amah kip paisuak ding hi. Ama kumpi tokhom paisuak ding hi, a ci hi, a ci hi. Hih kammalte khempeuh tawh kizui-in, hi leh hih mangmuhna khempeuh tawh kizui-in Nathan in David kiangah a gen hi. Tua ciangin kumpi David tumin Topa mai-ah, ahih kei leh biakinn ah lutin Topa mai-ah, "Topa Pasian aw, nangmah in hih ciang dong kei nong tunpih nadingin keimah in kua hi a, ka innkuanpihte bang hi lel ahi hiam? Hih a beisa thu na gen mit-a a neu khat ahi hi. Nangma mit-ah a neu khat ahi hi. Pasian aw, nangmah in a hong tung ding hunpi khat sung tang ding na nasempa suan le khak tawh kisai thu nong gen khin a, mailama khang ding thu zong kei nong lak khin hi. Topa Pasian aw, na nasempa pahtawina ah David in nang tungah bang gen nawn ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh nangmah in na nasempa na thei a, Topa aw, na nasempa hang le nangma lungsim bangin hih na liante khempeuh na kitheisak ahi liatna khempeuh, kuamah khempeuh na hih hi. Ka bil uh ka zakna uh tawh kizui-in, Topa aw, nangmah tawh a kibang kuamah om lo a, nang sim loh Pasian om lo hi. Egypt panin hong kihotkhiat mite mai-ah minam dangte hawlkhia-in, nang adingin na lian a lauhuai min khat na bawl a, Pasian pai-in ama adingin hotkhiatna Israel mite tawh a kibang leitungah minam dang kua om ahi hiam? Na mi Israel-te ading a tawntungin nangma mi ahi dingin na bawl a, tua ciangin Topa aw, nangmah in amaute Pasian na suak hi. Pa Pasian in kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ni le. Tuni takin ah hih kammal tutung in ah, siapa, Sia Mungpi tawh kithuzakna ah bang kici ka hi uh hiam cih leh, tutung i thusinna ah thulu khat, thumapi khat, ahih kei leh ngimna khat, bang siksan leng hoih ding hiam ci-in hong dot ciangin, ken zong dawng in ah, innkuan, Topa lam innkuan cih pen siksan ni ci hi ung. Zing ciangin ah nai 10 pan 12 ah nupa kal thu pawlkhat YouTube khawngah ka gen uh, pawlkhat om ding a, pawlkhat ka behlap uh. I gen tam deuhdeuh le behlap ding tam deuhdeuh in ah, tua bangin ah gen ding nei in ah, tua Dimnu in a gen bangin nungak tangvalte in ah nu le pate thusinna na sak uh leh, ko, ka thugenna uh ah, namdangte kiangah, paudangte kiangah ka thugenna uh ah zong bang om hiam cih leh, naukem ding peuh, an huan ding peuh, ahih kei leh a volunteer ci-in ah sawlsuk, sawltoh dinga hong kuan nungak tangvalte in ah a zak uh ciang bang gen uh hiam cih leh, tua na thugente uh ko a ding hi zaw ve aw, ci gige uh hi. A taktakin ah tua ko, khen 10 ci-in ah, khen khat, khen nih, chapter dana laibu a khen 10 tanna kibawl pen hiah a mipi lakah kigen thei lo hi. Thusinna taktak bekah kigenin, tua pen themthem kigen bek hi a, tua pen bang dinga kigelh masa hiam cih leh nungak tangvalte a dinga kiten ma a sin dinga kigelh hi in ah, tua dan khat. Nitak lam sun nung lamah, tate pattahna tawh kisai, komau tuahkhak khawng, tua ciangin ah, mi pawlkhatte na phattuampih khawng, tua lam hong gen sawm ding hi ung. Tua ahih manin ah hun tua bangin ah zat khawm ding, zat sawm ding hi hang cih kipulak masa in ah. Tuni takin ah, hiah Topa in na lam leh aman nang in hong lamsak ding hi. David in ah Topa in lam nuam in ah, tua ciang Topa in ah David kiangah, kei a ding pen nang lam kenla, nang suan le khakte lakah khat in lam ngel ding hi. Ahi zongin ah, kei in na lam sawm limlim maw, kei in na lam sawm tua lungtang panin aman ah Topa in bang gen hiam cih leh David in lam ding tawh kisai bangzah hiam gen hi. Tuni taka i et dinga i deih, i sin, i khin thei hiam en ni in ah, ok. David in ama kumpi inn sidar sing tawh kibawl sungah hong om ciangin Pasian ompihna bawm pen puanbuk ah om ahih lam phawk hi. Khat veivei lup nading nuam, ten nading inn nuam, nek ding an lim nono, sabuai nek nading khawng, ahih kei leh kisilbuk khawng, nek tuidawn a kipan a nuam i tuah tak ciangin, pawlkhatte in ah keiman nuamsa leltang cih tawh kiom thei a, a hiang David pen in ah Pasian phawkna nei. Bang hang hiam cih leh amah in hua tuucing leltak ahih lai a kipan la a kumpi ah a tusak Pasian pen mangngilh lo hi. Ute naute, khat veivei mihing i hih manin ah, nop tawm khat nop i sak ciangin ah, kimangngilh baih mahmah hi. Sidar inn sunga a om laitakin Pasian omna, ompihna, tua Pasian bawm i ci ding hi a, a thuciam bawm pen puanbuk sunga om cih a ngaihsut ciangin ah, tua in ah a lungsim ah sepnopna khat, Topa, kei hih tan hong domto cin a, ken hih bangin nuamsa ing a, nang a ding bang hih thei ka hia cih lungsim nei. Ute naute, tua tak ahi ve manpha. Pasian in ah ka inn ding lam in ci lo hi. Kei a ding bang gen lo na hiam ci lo hi. Ama cih mah bangin i simna, Israel-te nuntakna, a paipaina uh ah ka zui-in, puanbuk tengah ka tengin, thukhen khat khit thukhen khat nungah ka pai kawikawi-in, kei a dingin bang dinga puanbuk ah hong koih na hi uh hiam ka ci ngei kei hi ci Pasian in. Tuni takin ah tua David a manpha mahmah i sakna. A nihna David in ama ading masasak kha ci phot ni in ah, kumpi inn ding kilam masa kha ahih manin ah, Topa ading a masa zaw dinga kilawm ahih lam phawk in ah, tua ahih manin tua a ngaihsutna lungsim pen ahi ve Pasian in a deihtak. A ngaihsutna lungsim sem lo hi. A suang zong khat zong la nai lo hi. A sik zong kaikhawm lo hi. Biakbuk lam nading. Ahi hangin ah ka lupna, ka kumpi lupna khan, kei adingin thupi lua a cih laitakin, aw Pasian, nang a pen puanbuk ah om hi zen maw? Kei a masasak kha i ngei Topa, kei a kipuah masa i ngei Topa, a ci-in ah tua Pasian a pen hong ngaihsut tak ciang, Topa Pasian lungdam mahmah ei ve tua takah. Ute naute, i Pasian pen a lungdam baih Pasian hi, a taktakin ci leng. A ngaihsut nangawn a Topa lungdam khin hi zen ahi ve. Tua ahih manin tuni takin zong hih lai-ah Topa inn, Topa ading a pha khatpeuh na sep nop leh, Topa in ah nang ading hong sepsak lel ding hi maw? Na sep vet kei leh zong, aman a itna tawh hong semsem lai napi, ahi hangin ah ama adingin a hoih khat sepsak zen leng, Topa in ah ei ading na tampi hong sepsak ding hi. Tua pen hih lai-ah Matthew a lian 6 a neu 33na ah, Pasian gam le a tungah nek le tak na lunghimawh uh hi. Ahi hangin vasate en un. Silh le ten na lunghimawh uh hi. Ahi hangin unokpak zong en un. Solomon kumpipa a kizep ni in ah, unokpak khat bang nangawnin kizem zo lo hi. Tua bang ni khat a pak a, a zing ciang vul lel ding a zem Pasian in, note hong zem zo mahmah, an hong vak zo mahmah ding hi. Tua ahih manin Pasian deihna zong masa un ci e maw? Ute naute, God first, Pasian a masa ding hi cihna hi. Khat veivei i leptohna, na khatna, nihna, thumna ci-a i koihnate ah Pasian pen a khatna om lo kha nak hi. Pasian pen a khatna tung loin a kilem leh cih khawngah Pasian kikoih thei. Pawlkhatte in ah Pasian pen Kawl lukhu bangin kizang thei a, guah a zuk kei nak le kiphawk lo hi. Pawlkhatte in Pasian pen mawtaw a spare tire maw, a nung khawng, a sung khawng a kikoih ziau, a pei, cihmawh ciang a thuah dingin kikoih thei. Nat ciang bekin Pasian kici a, cihmawh ciang bekin Pasian kici a, ahi zongin ah a masa ding David in, "Aw Topa, nang a masa dinga kilawm pen masasak kha lo ka hih manin, nang a ding bang ka hih thei tam?" a cih laitakin Topa Pasian pen na lungdam mahmah in ah kamsang Nathan kiangah, ka nasempa David kiangah thupha nga va gen in ci zen ahi ve. Den ciangah thupha nga hong gen nuam hi ing in ah, i gen noptak pen hih lai-ah Israel-te saltanna pan a tangthu tawmcik hong kaipak leng, David hun hi nawn kei. Ahi hangin Israel-te saltanna panin ah kum 70 saltanna pan hong ciah masa pawl, pawlkhat om a, a nihna hong ciah pawl om a, tua hong ciah masa pawlte lakah in ah bang hong hi uh hiam cih leh, a taktaka biakbuk lam dingah hong ciah ahi ve uh a. Biakbuk lam dingah hong ciah uh in ah, tua biakbuk zong a bul hong kipan e. A lam ding a bul hong kipan e. Tua biakbuk lui a mu pawlkhatte bang kap hi ci ahi ve uh a. A taktaka a biakbuk pen sia khin ta, Pasian biakbuk sia khin ta, tua lam ding hong kithawi laitak un ah, a khang lui mahmah, a neu lai peka saltanna a pai ma-a a mu pawlkhat zong om kha hi ding hi. Tuate kap hi. Ahi zongin ah semsuak lo uh hi. Bang hong sem uh hiam cih leh amau inn ciat ding bawl masa uh. Amau inn ciat ding bawlin tua Pasian biakinn pen kinusia cipa kum 20 sung lam loin om hi. Tua ciang ahi ve Haggai in a gen. Haggai pen Pasian in ah tua biakbuk tawh kisai le a masa ding, masasak lo minamte kiangah bang va gensak hiam cih leh, lo na kho uh in, ahi hang a gah na at kei uh in. Sum na mu in, na ip sungah na guan uh ciangin ah, a na ip uh a tovangsa bang ahi in, a paisuak in ah, tampi na lamen uh in, tawmcik na at uh in. Bang hang hiam cih leh, ka inn ding bang dinga lam lo a om den hiam ci hi ve. Ute naute, tuni takin ah tua tawh enkhawm le uh teh, Kumpi David in ah gal lel loin gal teng zo to. A lawhcin mahmah laitak, kumpi inn lam manta, kumpi inn sungah a om liantak ciangin, Topa, kei hi cih a nuamsa lel ding hi keng ei. Hih lai-a kumpi lupna tunga lum phiuphiau a, a nopsa ding hi keng ei. Nang a ding banga ka hih theih cih ngaihsun ahi ve. Ute naute, gamnuam i tun tak ciangin First Nation, leitung bupa gam khatna a kici ngeu America khawngah i nuntak tak ciangin ah, a gamnuam mah hi. Nek le tak kicing hi. Tua ciangin ah sep le bawl zong ei gam banga khua-ul kai a, a zu a sa thuak ngelhngelh a nasepna hi zen lo a, lo kuan ding takpi mawtaw tawh kuan a, AC tawh kuan veuveu a, i lo kuanna zong AC sung mah na hi lel a, mate. Khut tawh gimi ngei, gimi ngei cih hi lo a, set tawh sepna khawng, a baih nono sep nading khawng, a nasem taktakte a dingin zong tua bang lakah i om laitakin ah, tunin zong khat veivei ngeina seh pahpah baih mihing i hih manin ah kingeina seh thei e. Ngahtak bang i kisak hun om. Ka thalawhsa hi, a ci ngeu zong om zen ei ve. Pawlkhat bang, nang tu tantan zu na dawn lai maw, ci leng, ken mi a ka lak hi lo, kei sum tawh ka lei. Oho. Nang sum tawh na lei ahi ta zong, na lei theih nadinga sep theihna tha hong pia, cidamna hong pia, sep nading mun hong ngahsak, homeless a hong koih nai lo Pasian pen i phawk kei leh maw? Lam gei-a mikang dollar 1 zong phatuam hi ci ngeute, tua tan tung baih mahmah ding hi ve. Tuni takin ah a masa ding pen i phawk ding kisam mahmah. Pasian in ah David te tungah, kumpi David tungah bang na hih hiam cih leh, thu nga tam lo lo in ah na gen ni in ah, Topa, na biakbuk lam nuam ing ei. Kei sidar a ka om zen pen nang a zong sidar inn hi leh cih, kei a sang hoih zaw leh cih a lungsim ah a geel pen Topa Pasian in kum khat zong ngak lo, kha khat zong ngak lo, zan khat thu in nitak a a ngaihsut pen a zing ciangin kamsangpa Nathan sawl pah in ah David kiangah hih teng gen in ci ei ve. Tua a gen thupi deuh nga hong gen nuam hi ing in. Khatna, nambat khatna, David pen leitunga milian, minlian, milian, mi thupite laka amah zong khat a simtel dingin Topa in leitung milian pen pente bangin David min liansak ding hi, kong liansak ding hi ci ei ve man. Letna zong hi kei ei, biakinn lam sawm ei, a yang Topa in ah na lam sawm manin nang a lian hong suaksak ning ci ei maw? Ute naute, a masa ding a masak ciang maw? Kei lian nuam ing ei cih sangin Topa nang lian ci ei ci thei leng bel, Topa in ei zong eima tumtaka hong domto ding na hi ei. Tua hangin ah nang pen leitunga miliante laka minlian nei kong hisak ding hi. Tuni dongin David thu bang hanga gengen lai i hiam cih leh, a masa ding a masasak man na na hi gige hi maw? Amah pen tua bangin na zong kei leh, Pasian na zong mawk kei leh bel, ute naute, tangthu khat a om lel dinga, David kici kumpi khat om in cih ciang bek hi dinga, a yangin aman Pasian na zonga, Pasian lungtang bang, ute naute, David pen a mawh ngei lo lungtang nei hi lo. A hiang a kisik pahpah thei lungtang nei. Maisakna a zong pahpah, Pasian a zong pahpah. Nang loin bangmah hi keng cih a tel thei. Ute naute, tua hi ve a thupitna tak. Tuninah ei zong Topa, nangmah ading lam nuam ing, nang adingin na khat semkhia nuam ing, i cih leh Topa Pasian in ah tua David tungah, Topa in leitungah milian penpente khatah nang zong simtelin na om ding hi cih tua tungsak maw. A nihna, Topa in David paina khempeuh ah ompih a, gal khempeuh zawhpih ding hi zong hi lai. Ute naute, tuni-in ah David-te nuntakna khawng galdona vive hi. A lang a langah a simmawh om hi. Tun zong i muh loh hangin khalamah zong galdo hi hang. Na innsung uh a susia nuam a, dawimangpa in ngim tawntung a, na tate susia nuam a, hih leitung muhnop, etnop, zuihnop, zaknop tam mahmahna. Ute naute, tan 10 khawng, university khawng kah tak cianga bang dinga American khangnote biakinn a kikhawm tangtang napi, kah toto napi, bang dinga university khawng a va kah uh ciangin ah kikhopna lamah thanem uh hiam cih pen, tuni-in zong tua bang lakah ei zong phulto ding i hih manin ah, a nuntakna Pasian thu a, a nuntakna tampi, ama a Pasian thu tampi a kikhol ahih ding thupi e maw. Na sungah Pasian thu tampi kemin, Pasian la tampi kemin, galdo nadinga thautang tampi nang sungah a om ding kisam hi. Tua ahih manin hih lai-a David in ah galzawhna pen ama tha hi loin, na paina khempeuh ah, na galsimna khempeuh ah Topa in kong tonpih ding hi. Bang hanga tua tonpih ding ci hiam cih leh, na inn ka lam ding a cihna hang hi zen ahi ve. Ute naute, tuni takin i Pasian lungtang lawng kha leng maw, a met dan. En bel van i lei ciang, i lei bek mah ciang bek kilamen a, hong behlap ding kilamen lo hi. Kei Hyderabad ah khatvei William Carey Centenary kici-in, William Carey kum 100 cinna, kum 200 cinna hi zaw. Thugen dinga hong sam uh e. Telugu Baptist Convention tenah. Kei zong August kha hi inah, lum mahmah le laih tak ciang ci inah, necktie zong pua lo, coat zong pua lo, puanban sau zong pua lo, puanban tawng thum hiam tawh, pheituam nih hiam tawh pai lel kei ve, thugen ding. A South India zong lum mahmah ih tak ciang ci ziau e. Ka tun cianga Hyderabad, Secunderabad kicite pen India tuipi gei-ah tawh kinai mawk ahih maninah, a guahzu huihpi na nunginah na vot mahmah e. Vanleng pan ka kumkhiat ciang ka laih na vot ve e ci. A khawmpi pen kizang pah lo ahih man a zing cianga a upate khat inah hong en inah, hong zui o ci ziau e. Zui. Suit kizuakna maw, coat suit kizuakna khatah hong lutpih inah, hih kiteh dih ve ci e. Ka kiteh leh kituak mahmah laizang. Tua ciang aman na deih hiam, na deih nam hiam hong ci ve. Deih va cih ding lah hi lo. Hong leisak ning a ci masa hi lo phot ahih ciang, deih va cih pah ding zong hi lo. Deih keng va cih ding lah hi lo. It's okay ci kei ve ken. He zong ci lo, it's okay ka cih leh aman basket ah hiah guang o ci, guang. Na puanak ding suit dang khat en lai ni ci ta leuleu. No, tua zah hi hen i cih leh zong hi lo. Nong pai pen ka lungsim ah om khin hi. Suit nih beek kong leisak ding hi. Ama cih dan lian hi leh bel, puanak zong, a mainul a kipan khedap mawza zong, a khedap zong, kawnggak zong, necktie zong, a dim, a hi sitset a, a kopkop a hong leisak nuam ka hi ci e. A laisai. Tua ni bel Pasian kianga khat veivei i lamet loh bangmah lametna om vet lo. Vot si e Topa ci-a thu a kingen pen A zing ciangah kei a thuah thuah nei e maw. Van neu cik khat tawh pai pen suit nih tak tawh ciah e. Kong gen nop tua ka suit neih pen thupi masa sak lo inah, i lamet sanga hamphatna i tan ciang lamdang kisa e maw. Lamdang kisa e. David inah biakinn a lam nop pen Topa nak lungdam lua e. Tua hang gal hong zawhpih ning, khatna milian hong hisak ning, a nihna gal hong zawhpih ning ci maw. Tua ciangah thumna, Topa inah bang gen hiam cihleh, Topa in Israel mite gam ngongtatten, midangten hong sutah hong not kawikawi nawn lo ding hi. Tua na omna mun uh pen kippai suak ding hi. Pasian a zon uh ciangin gam pia vete maw. Biakinn mun a zon uh ciangin Topa na a teng dingte, a bia dingte ten nading mun kipsak vete. Tua zong a lamdang hi. Ute naute, Topa maipha i zon tak ciangin, Topa nang thu hi hen, nang lam hong ngai ing, nang tawh kikhawl nuam ing i cih ciangin Topa Pasian inah tampi hong pia hi. Kei a dinginah tua bang ka tuah khak zik hong gen toto mawk leng. 2004 kum inah Swanwick kici England ah, Swanwick munah BWA ten Baptist World Mission kici inah leitung bup mission tawh kisai consultation om inah, kei zong tua munah lai paper sim dinga hong sam uh hi. Kei a pen Mission to the Marginalized ci. Mi bangah daipamte, mi dinmun tan a tung zo lote kiangah Pasian nasepna, mission nasepna cih tua gen dinga hong sap uh hi. Kei zong pai vingveng, Nigeria lam tawn, a tomin gen leng, vanleng sungah, Africa pana ka lento, England lam lengto. Kei ihmu, zinglam nai 3 lak khawng ahi tam maw, ka khanlawh leh ka gei-ah mikang numei khat na na tu in. Aman ah, "Good morning," hong ci a, "Good morning," ken zong ci. Aman ah hong et ciangah, "Filipino," hong ci masa kei. "Philippine te na hi," hong ci masa. Ka lai pan vet kei o, ken ci e. Thei zo lo ding hi teh kong paina. Cih leh aman ah ei mel nei deuh teng, Japan, China, Korea, a sih theih teng, Vietnam, Cambodia, Thailand, a theih teng gen. Hi lo, hi lo, ci ci. A tawpna, "India pan ka hi," ken ci a. "Bang dinga hong zin na hia?" ci ei ve man. "Bang hih dinga zin na hia?" "Jesu min a hong zin ka hi," ken ci kei ve kiangah. "Kei Jesu min a hong zin ka hi in, ka pai nading pen Swanwick kici ah hun zatna khat kei zong a tang hi. Heathrow Airport, London ah mi nih in hong na ngak dingin ka kimuh, ka kitheihpih ngei hi kei. Ahi hang Jesu it ahih manun kei hong ngak hi. Ka meileng letmat, ka tuan nading letmat zong amau na na lei khin in, tua zong Jesu itte in hong leisak hi. Tua ka vanleng tuan man, India pana kong tuanna pen zong, ka tuan man zong Jesu itte in hong leisak hi," ci kei ve. Aman lamdang sa mahmah. Jesu itte in vanleng tuan man leisak, vanleng tual ah hong ngak ding, ka pai nadingah zong, bangah meileng letmat zong leisak khin, mi nih in hong ngak ding, Jesu itte ka cih pen lamdang sa hi. Aman, "That must be very exciting," ci e maw. "Noptuak buang ei," ci e. Ken, "Pasian sunga om pen nuam lua hi mai," ci kei ve kiangah. "Nuam lua hi mai. Jesu tawh nuntak pen nuam lua hi mai," ci kei ve. Tua ciang aman ah, "Kei ha lama, London a ha lama surgeon, a bot, a thak, banga, a suansak ci ding hia, ha bawl ka hi. Ha siavuan bek hi lo-in ah surgeon ka hi, a at zong ka hi," ci. "Nungak lai ka hi in, zingin ka kuanin ha bangzah hiam ka va bawlin, kong kikin an ka ne-in ka lumin, zingin ka kuanin ha bangzah hiam ka bawlin, kong kikin ah ka lumin an ka ne. Ka nuntakna pen ngeina cimtak lua ka hih man Africa va zin ka hi ci ei ve man. Nang a pen noptuak ve hong ci ta e. A lai, kikhek ni va cih ding lai lo a maw. Ken ama kiangah Jesu neih pen, kei zong kumpina ka nasem hi. Sangsia hing. Topa sapna ka zak manin tua nusia a, Topa nang manah hong zui peuh leng nang a dang teng hong sik lel ding hi teh. Maw, hong sampa muanhuai a, Thessalonica a lian 1na, a lian 5na, a neu 18na hi a, amah hong sampa pen, "He who calls you is faithful and he will do it." Nang hong sampa pen muanhuai a, aman a dang teng hong sem ding hi ci hi. Ute naute, tua ama kiangah Topa in ah hong sam ahih man ka na zui-in, tuni-a kong zin, kong lenna zong Jesu itte in hong leisak, ka tun nading zong Jesu itte in hong saisak. Ute naute, leitung bupa a zin dinga kei kingaihsun ngei lo hi. Mikang lakah thugen dinga kei kingaihsun ngei lo hi. Ahi zongin ah Pasian kei tunna ciangciangah Topa nang hong zahtak ning, ka khangno lai nuntakna nang zahtak nang zang ning i cih nak leh Pa Pasian in ei a ding na lianpi bawl nuam e maw? Tuucing lai leltak kumpi hoih pena a bawl thei Pasian pen, nang zong tuni-a na pil man hi masa lo dingin Pasian aw na zaka na thumanna amah zui dinga na kithawina pen ahi ve pa Topa na deih. Tua ahih manin Topa in ah gam hoih galte mai-ah hong nawk kawikawi ding, mi ngongtat, mi min, mi siate lak panin hong honkhia ning in ah gam hoih hong pia ning. Paunak sungah zong thuman thutak a vaihawm ding kumpi a om ciangin gam mite lungdam a ci maw, gam mite nuamsa a. Ahi hangin a ngongtat kumpi hong om tak ciangin gam mi sungah dahna om hi. Tuni-in ah America bang hanga nuam hiam i cih leh vaihawmte vai a nop lai man hi mawk ei ve. Hih Lai Siangtho tawh kinaih mahmah vive a, kinial tangtang phial le uh zong hih tawh upadi tampi na bawl a, vai a hawm lai man hi in ah. Tua ahih man tuni-in ute naute, Kumpi David in ah amah tawh kisai Topa na inn lam nuam ing a cih bek zong Topa in ah tua zah in ah thupha na pia hi. A ban en ding hi leng, a ban a pen zong, okay. Topa in David kiangah nang inn ka lam ding hi ci ve. Ei Lai Siangtho na et uh leh tangtakin kigelh loin a kilehna hang hi in ah. Ahi hang Mikang Lai Siangtho bang na en le uh cin, nang a dingin inn kong lamsak ding hi ci ve. A neu, hih lai-a tua a neu kong lakna a neu 10na sungah nang a dingin inn hong lamsak ding ka hi. Nang kei inn ding nong lamsak nop manin ken zong nang inn ding kong lamsak ding hi. Ute naute, tua hi ve kong tuni taka ka thugen kong lakna mun. Topa inn na lam nop nak leh, ahih kei leh Topa inn ding na lamsak leh, lam nuam mi na hih leh, Topa gam ding na hanciam ding leh Topa in nang a ding hong vaihawmsak ding hi. Late nambat 127na den in i za a, Topa in inn a lam kei leh a lam mite lamna pen a mawkna hi a, Topa in khuapi a cin kei leh a cing mite cinna a mawkna hi. Mawkna cih Late nambat 127na a neu 1na ah nih vei tak mawkna cih kammal kizang a, a neu 2na ah zingsangin tho baih-in nitakin lumhakin gimpi a na nasepna zong a mawkna hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a it mite tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi. Mawkna thum vei kigen ahi ve. Hih kammal pen Kumpi Solomon kammal hi. Kumpi Solomon in Late nambat 127na pen en le uh teh Kumpi Solomon gelh hi. Amah inn tam lam penpen pa maw, Amah kumpi ahih lai-a inn tam lam penpen pa. Tua pa in ah Pasian a kihel kei leh ka inn lamte a hawmpi hi. The Message translation en leuteh. Hih ci a kigelh ahi ve, Message translation, tang leh leng. Topa inn lamah a pan kei leh a lam mite in ah i pikhau, i pi khawng tawh maw, sackcloth, i pi khawng tawh a lam hi lel hi ci ahi ve. A puk pah ding, bangmah a huih, a daitui nangawn a nang zo lo ding, tua tawh a lam hi lel hi. Tuni takin ah Topa in ah David kiangah, kei inn ding na lam nop manin nang inn ding lamsak ning ei David. Bangzah taka hampha hiam? Pasian in a lamto innkuan, Topa Pasian in ah a vaihawmsak maw? Tua ciangin ah, a banah Topa in ah David innsung panin ama itna lakhia ngei lo dinga, ama maipha lakhia ngei lo dinga, aman ah nang hong lamsak kei mah niteh. Bang hang hiam cihleh a Lai Siangtho dangah na khut a si tam lua ta ci ei ve. Galdo mi na hi in, na khut a si tam luang lua ta. Na tapa khat in, Solomon in a lam ding hi. Ute naute, tuni in ah a thupi penpen, kei a ding a lam ding na lunghimawh ken David. Nang suan le khakte mah a lam ding khat seh zo ing in. A thupi pen ah nang inn sungah, nang innsung pen kipaisuak ding. Ute naute, Topa Jesu hong pianna David suan le khak hi a, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah, Jesu leitunga vak lai-in David suan ahih lam zong kithei hi ta zen. David suan Jesu aw, tuni in ah tua David innsung pen tuni dongin i gengenna hang pen, hih zan khat thu a, nitak a ihmu thei lo a, Pasian a lungngaih tak ciang, Topa, no zong tuni takin ah en kik leuteh, na ngaihsutna uh tawm khat beek Topa lam ngai in ah, Topa, ka nupa kal uh hong lamsak in. Ko zong ka hih theih zah un nang a dingin thasan nung, nang a dingin ka hih theih zah un pang nung ci-in ah vai nei mawk leng, Topa, ka tate uh nang a dingin kem nuam ung. A kep ding dan hong hilh in. Tutunga ka thugenna zong mun khat a gen khin ing in ah, African nupite in ah gal le sa kidona tam lua, tate tam si lua. AIDS and HIV hong lut, a diakdiak a, Africa tua AIDS thu hong than lai bang, gam khenkhat bangah ci pak ni in a gam in ah, a gam i lawh ding pawlkhat a om ta zong, gam khenkhat bangah a si ding tam lua ahih ciangah hankuang zuakte pen met pen ci ta zen ahi ve. Hankuang zuakte met pen tawlkhat sung ahi maw, tua pen nidang lai thu hi. AIDS and HIV a si ding tam lua ahih ciangah hankuang zuakte nangawn met pen. Gal kidona a si tam lua. Pulnatna, Ebola kici a, Ebola kici a. Tua hanga sihna hi zong, tua banga natna satna a kipan tuni nangawna gal le sa tam lua. Zu le sa sihna tam lua. African nupite in ah Pasian hong zon ni uh a bang gen uh hiam cih leh, Topa Pasian aw, zukham a lamgei khawngah a puk ding ta ko neih sawm nawn lo. Ka ta neihsa uh zong lamgei a puk dingte hi nawn lo hi, ci ve. Dawimangpa tawng lel ahi ve uh a. AIDS and HIV a dingah a si dingah ko ta nei lo. Inn le lo nei lo a, a vak thap ding ta ko nei kei ung ei. Tua hangin nang a dingin ne ta nei ta ung ei, a cih ngam uh ciang, a khuasung uh zong damna tung ahi ve, ute naute. Tuni-in ah piangpiang ve uh a bang na ne uh hiam cih hi lo ahi ve. Ei pen cimawh lua-in a hilh dan la thei loin piangpiang ve uh a bang na ne uh hiam ci kha zazen cih bang om thei e. Ahi zongin ah nang inn sungah ka itna kip ka paisuaksak ding hi, hong nusia lo ding ka hi hi. Ute naute, a ban i et ciangin ah Kumpi David in ah Topa a dawnkikna, tua thuciamte pana a dawnkikna den ciangin ah, worship team te zong, hih i thugen tawh kitawn in ah Kumpi David i lungtang ka et ciang thupi sa kei ve. Hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin ah kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hi uh hiam? Ci ei ve a masa. Ngah tak ung ei, a tang tak ung ei. Kei suan le khakte maw na biakinn lam ding, kei inn sung maw mang nawn lo ding na cih pen Topa. Tua a zak tak ciang Kumpi David pen biakinn sung a lut a ci maw, i Lai Siangtho i et leh biakinn sung lut a, kumpi khat a puanteng tawh Pasian mai-ah va ding in ah, Topa aw, tua thupha hong kigen teng khempeuh a ngah dingin ngah tak keng a ci ve man. Ngah takna nei keng. A kammal na et uh leh hoih ka sak mahmah pen, hih ciang dong a cih ciang maw, mainawt cihna ei ve. Mainawt kei leng hih ciang dong kici lo hi. Hih ciang bek kici hi. A dong a om tak ciangin pai toto cihna hi. Mainawt to ding ahih man, a man ah, aw, hih ciang dong ka tun theih nangin kei David pen kua hi a, ka pa Jesse ko innkuan pen bang hi lel hiam? Lokho mi, tuucing mi hi lel ung ei Topa, ci ei ve. Ute naute, thupi taka zong kigen thei ve, a taktaka ei le ei zong. Kei maw nong telkhol kei uh leh, tua zong ka hi, tua zong ka hi cih ding, a guigui a gen ding zong om kha thei. David in zong tua gen nuam hi leh Goliath thatpa ka hi zong ci thei e maw? Ci vet lo. Kei pen tuucing leltak khat nang kumpi ang bawl cin a, na khut la khia lecin ka kumpi za zong a kiasuk thei lel. Phawk kiukiau gige hi ve man. Ken tua manpha sa. Tua hanga kei ko inn sungah General Secretary kici in ah million, tuiphum bekbek million 1 val tunga Topa in ah kei makai dinga ong teel ka ngaihsut cianga ka innkuanpihte kiangah, Dimnu le ka nute ka tate kiangah bang gen ka hiam cih leh, hih lai-ah ong koih na hang North East India ah state nga te tunga lutang dinga, tuiphum pawlpite lutang dinga ong koih Pasian pen, ong koihna hang i tel loh ni, en tangtak i kisak ni pen i puanlom ziala i khua i ciah huh kul ding hi ci kei ve. Ka tate kiang ka genna zong hi, kei le kei ka kihilhna zong hi. Thupi lo hi teh, Pasian khut om lo hileh bangmah hi kei teh, cih kei le kei zong ka kihilhna khat hi. No zong tua na kihilh ding uh deih ka hi ve. Kawlgama nek ding i neih loh pen sawt nai het lo hi. Khang khat hi nai baih lo hi. Kum 10 khawng, 15, a sawt pen le 20 hi. Tuisa i kisil ding le i awmtawm i zat pen sawt nai lo hi, ute naute. Tuibuk pen i inn sunga om lo a, inn pualama i zot tangtang sawt nai het lo hi. Hih lai mun na tun nangin nang kua na hiam cih na ki-et ding deih kei ve. Tang, tungtang na kisa hiam? A kap ngeungeu a, a tung lo tampi om ahi ve tun zong. Hih lai tunga zu ka ut zah dawn ning a cite khawngin za leh ut kei ve tua. Malaysia khawnga, Delhi khawnga lei khuat theih bang hileh zong, Topa na maipha ci-a khuat tangtanga thu i nget lai phawk leng deih mahmah kei ve. Bang hang hiam cih leh, tuate i mangngilh ni tak ciang maw, tua ei ve a dahhuai pen. I neih i lam pen ei khawhsa, ei lamsa sa ding hanga, inn la hanga, a hiang sawt teng lo ding hiang, Pasian i phawk kei leh. Mikangte in inn na nei mah ei, tua na omnate uh mikangte inn vive ahi ve. Bang dinga hong zuak uh ahia? Mikangte inn ahi ve i omna. Bang dinga zuak uh hiam cih pen i ngaihsut ding deih kei ve. Tua Pasian pen tawh i tonkhop kei leh i inn i lo i cih zong hong maimang thei a, ei nuntakna zong maimang ziau thei ahih manin ah, Topa, kei le ka innkuanpihte bang hi leltak ka hi uh hiam a cih theih pen khatna thupi sa. Tua ciangin a nihna aman tua, Topa aw, ka mailam a na nasempa innsung suan le khak ding thu nong gen khin hi maw? Kei a pahtawi pen ding bangin pahtawina, pahtawi tak bangin nong bawl hi ci hi ve man. Tuni takin zong a thakin Pa Pasian mai-ah i kineusak nop leh, Pasian maipha zong i cih pen i kiletsak le kingah lo a, i kineusak le kingah a, tui pen a tunglam kah lo a, tui pen kiasuk hi. Lui pen a nuai a niamlam luang a, Pasian thupha zong lungsim kiniamkhiatte tungah Topa thupha om hi ci Topa Jesu mah in. Tuni-in ah tua Topa na nasempa inn sungah suan le khakte thupha na piak ding nong gen khinin ka lungdam lua. Pahtawi tak ding bangin kei nong bawlin ci-in amah lungdamna Topa tungah ko hi. A thumna ci ni-in ah, aman bang gen kik lai hiam cih leh, Topa aw, na lianpi sep ding nong theisak a, nong pahtawi a, hih bang nong gen dingin ah kei kua ka hi hiam? Hih bang a za dingin kei kua ka hi hiam? A Mikang pau in gen leng, it's overwhelming, it's awesome a cih ci uh ahi ve, a kammal tak pen. Kei a dingin tel theih zong hi kei ei Topa. Nang na lianpi gen khin ta cin, kei leltak pen bang ka hi a, nang Pasian lawmlawm in nong phawk bek hi lo a, ka vai ding nong gensak a, ka mailam lawhcin nang nong vaihawmpih a, suan le khak thu nong genkholh zawzen pen kei bang ka hiam ci. Ute naute, tua bang lungtang mi nong neih ciang, Topa Pasian lam mah na naih, Topa mah lungdam, kei bang hi leltak ka hiam maw? A tua ciang a tua tawpna en ding le, Topa aw, nang bang Pasian dang om lo hi. Egypt pana hong tonpih Pasian aw, Egypt pasiante Pasian tak hi lo a, tua ciangin gamlaka pasiante zong, Jordan gul gal lama pasiante zong Pasian na hi lo a, nang bang Pasian om lo hi. Tua ahih manin aman ah nangmah hehpihna tawh tuni-a Israelte gam nong piak, leitang nong piak, ka nuntakna, vaihawmna nong piak khempeuh nong hehpihna vive hi. Pasian khut ahi ve tuate khempeuh. Hong thupha pen Pasian khut in mu thei leng, Pasian hehpihna khut pan hong luang danin mu thei leng, i lungdamna lian dinga, hong piapa tawh kizopna nuam ding hi. Khat le nih tawh hong zo in ah la sa ding hi hang. Kei ka thugenna khenkhat ah zong gen khin ning in ah, a yang gen kik in, hoih ka sak manin ah hong gen kik ning in ah. Singapore ah hih leitung bup, hih gamdang pemna diaspora kici maw, Lausanne Congress ten ei telsiam dingin Billy Graham te pawl in ah ci leng telsiam nin, tuate pawl saina nuai tawh Lausanne Congress kici in ah on diaspora, gamdang tunna, kei zong va kihel kei ve tua kikhopna, gam makaite kikhopna. A ni nih ni kikhop tawp ciangah Singapore pawlpi makaite in ah, Singapore khuasung en ni ei, ci-in ah mawtaw nuam mahmah bangzah hiam hong la uh in hong paipih ei ve ua. Tua hong tonpihna lak uah a thupi mahmah ka sak pen hong gen dihdih leng. Tang, TANG maw, Tang, en bel tang ci ni in ah, amau Tang ci in ah. Tang Tower. Ama min tak pen CK Tang kici. Ama Chinese min a tawnin gen ding hi leng, Tang Chun Keng ahi ve ama min. Kum 16 ahi in ah, China gam pan bangmah nei lo a Singapore tung in ah, Singapore a tunin amah a sep ding om pak lo ahih man, a nek ding lah an kisam ahih man, tua Singapore Times, Singapore a taden newspaper, tuate kiangah va pai in ah, na thu kizakna uh ken hong hawmsak ning in ah, ka hawm man hong pia un ci hi ve man. A cih leh kizensa mahmah uh in hawmsak. Tua a hawmna pana cycle, setbing maw, cycle hong lei zo. Tua lai-a aman bang gen hiam cih leh, Topa aw, amah Khristian hi. Topa aw, ka nuntakna thupha nong piak leh ken zong nang zahtak ding hing ci ve. Ka hih theihna zahzah tawh hong zahtak ding hi. Pasian in tua pa thungetna, C.K. Tang thungetna pen na dawng in ah, hong hau toto, hong hau toto in, Sen gam, Sen mi, Chinese mi, mihau nga kitel leh tua lakah amah zong pa zo ei ve, a hauh dan pen. Tua The Tang Tower kici inn sangpi, khan bangzah tan ei tam maw? Tua pen, tua lam, a gei-ah five star hotel, amah zong om. In ah, tua aman thukhun nei ei ve. Tua The Tang Tower kici pen ah sumbuk 300 lam hia om ei ve tua sungah. Sumbuk lianpipi 300 lam. Aman ah, tua sumbuk a luah dingte kiangah, kei inn na luah ding uh leh Nipi ni na khak kul hi ci ei ve man. Nipi ni khak ding. Sunday close. Amau zenzen, Nipi ni pen van ka khot ni pen uh hi ci ei ve min maw, a luah nuamten. Aman tua hi leh a dang na zong uh. Kei a luah dingte in ah Nipi ni khak ding hi. Aw, ute naute, Nipi ni khak ei ve man. Hua bangmah lo ahih lai-a a thungetna mangngilh ngei lo e. Topa, kei mi khat nong suahsak leh ken nang zahtak ding hi. Bang dinga Nipi ni khak na hiam? Sum le pai tam ni pen hi. Pasian mina ka khak hi ci a man. Pasian ka biak ni hi. Business close maw. Sum le pai zonna teng khak ding, Pasian bia ding. Ute naute, tua billionaire khawng hi mawk leng Pasian i bia lai tam maw? Nipi ni i kikhawm lai tam maw? The Tang Tower, huazah five star hotel nei pa in ah, ken Pasian zahtak ing ci a. Aw, Topa tua banga a zahtak pen. Tuni na tangthu, amah sih zawh hang, tu na tangthu kigengen lai e. Tuni tak, tuzan in ah, Kumpi David lungtang tawh a kinaih mahmah veve. Bangmah hi lo. Lam gei khawnga, mi inn gei khawnga, guah a thuak ngei, C.K. Tang pen. Newspaper lei ua uh ci a, train station ah, meileng station khawngah a awng vangvang naupang pen. Sen gama mihau pen, Chinese leitung bup mihau laka, nga laka khata hong kihel ciang, aman a Pasian pen mangngilh lo hi. Jehovah, nang hang vive hi. Tuni takin zong ute naute no, hauhsaksak tak i hi hia? Thupha ngah tak i hi hia? Themkhat ngah leng Pasian i phawk lai dia? Millionaire hong hi leucin Pasian na phawk lai ding uh hia? Hiah nong kikhawm lai ding uh hia? Nitak hi lai-ah tu bangin nong tukhipkhep ding uh hia? Lian kisa lua-in hih biakbuk khawnga hih luttak nong sak nawn lo a om diam? Ngaihsut huai mahmah. Ka zawhna, Lai Siangtho tun zavei a sim suak nading sagih hiam, nga hiamin a sam. A tangthu pen ei sanggamte, Kukite, Paulian Haokip kici ei ve mah. A toma ama Haokip sungah zong Dongul beh, Dongul suante ahih man, Dongul Paulian Haokip. Tua income tax na ci uh, tax file na cih zel pen uh. Tua pena amah Chief Commissioner ei ve. Commissioner i cihte zong lian mahmah ta in. state khat khawng a uk hi in ah, amah Chief Commissioner hi. Mumbai khawnga lian mahmah hi. Tua India sunga movie star te pawl, tuate pawla tax khawng amau nuai-a om hi maw. Amah tua zah in lian le zong a sabuai tungah Lai Siangtho bu koih tawntung ei ve man. A hun man siman a na simin, tun aman a simsuak 100 naih mahmah ta maw. Ute naute, Chief Commissioner khawng hi leng sum bebek tuat ding in ah i sim man tam maw. Ai man sim man ei ve. Tun pension in a zi in sihsan khin in, amah a zi pen 2010 a si hi. Tutan amah bekin ci ni in ah zi nei lo in ah, a paipaina ah khangnote Lai Siangtho sim dingin hansuah den. Tua pa pen ni khat income tax te pen party a bawl uh cianga, company te in ah zu lim penpen dollar 300 pan 500 cih khawng, 700 man i cihte bung khat a, tua zah a man tam om ahi ve zu. Tuate a sap laih ngiat ahi ve uh. A man dawn vet lo ahi ve man. Zu dawn vet lo. A nupa uh a, a lawmte zu dawn ciak kei. Amau cold drink khawng peuh dawn in a nih uh a, tu khinkhian. Tua lai-a amah pen a boss tung nai lo ahih cianga, a boss pa in ah, amah pen Mister Haokip ci ve, a boss pa pen zu kham pian ahih cianga, zu la dawn lo. A nupa uh a tu a et cianga, tawmcik khat nopmawh zong sa hi mai thei. A boss in ah, "Mister Haokip." "Yes, sir." "Come and sing a song," ci ve. "La hong sa o." Man zong, a man bel, ka lungsim ah hih zukham laka la bang sa ding ka hia, ka ci sim hi ci. A hiang a lawmnu in maw, a lawmnu tawh hong sihsan, Dimnu tawh thungen khawm zel hi. Ngaihling in ah, sa ding. Bang sa ding? Amazing Grace sa ding. Amazing Grace. Kei bang lel kihhuai hong honkhia. That saved a wretch like me. Kei bang kihhuai hong honkhia. Kei ka mang a tun mang nawn lo. Ka mit a taw a tun khua ka mu ta cih la. Maw, tua sa ding. Guitar khat om, a nupa uh a Amazing Grace lot ngah a, banga stanza li sa hi ve uh. Ute naute, tua nitaka a lasak pen uh, inspector, amau tua Pauliante khawng sang, za sangpi hi ta in. A inspector ciang company sum pia lote in a company uh a va luh theite ciang ei lam mi Christian li le nga om ahi ve uh. A tuate zong a zukham a khuaphawk lo phial a om uh hi. A hiang a boss khat uh, a nupa uh a zukham laka itna lamdang a min ngai e, kihhuai kei bang hong hut, kei ka mang khin tun hong mu, mittaw khuamu lo tun ka mu ta. Tua itna in, banga nuntak dan hong sinsak, itna in tutan hong pi. Tua la hong sak uh leh, a zing cianga tua inspector te in ah, a boss tua Paulian kiang pai in, "Sir, zan nitaka la nong sak a kipat ka lungtang uh vuh bangin na," ci ve. "Tua ahih man ko nang nuai-a a semte tuni a kipat zu dawn nawn lo dinga kiciam hi ung," ci ve. "Nang na dawn kei a Pasian na zahtak leh ko zong dawn nawn lo ding hi ung ei," ci-in ah. Ute naute, tun pawlpi upa khawng ahi ve uh a, tua a cite. Pawlpi upa khawng tun, pawlpi upa ka cih ciang a sepna uh a za sangpi kah toto mah uh ei, a hiang pawlpi upa hi thei ta ahi ve uh a. Biakinn zuan tangtang, innkuan a zi le tate Pasian delhpih tangtangte suak ta hi. Tuni takin tua Pasian in ah, David in, "Topa, nang kong zahtak nuam," a cih leh Topa in, Na inn hong lamsak ning ei David. Na suan le khakte ken mangngilh nawn lo ding hi. Ka itna nang khanggui ah no inn sungah lakhia nawn lo ding hi. Na kumpi tokhom pen kipaisuak ding hi. Tuni takin tua a ut lo kua om ding hi a. Tua ahih manin Kumpi David in ah, Topa, kei leltak bang ka hiam? Hih tan nong phawk zenzen dingin kei bang ka hiam ci ei ve. Tua la pen tuni takin ah sa ding hang a, ute naute ki-apna khat tua la, hiah, worship team te hong pai un lai vekin ah.